Dia bhur mbeathasa agus fáilte romhaibh go Nuacht an Lae. Chuala an Tionól Saoránach athá ag déanamh a mhachnaimh fés na srianta bunreachta atá ar ghinmhilleadh sa tír seo ó shaineolaithe ar chúrsaí eitice inniu. Dúirt léachtóir ollscoile amháin go dtagann an t-ochtú leasú ar an mbunreacht salach ar chearta na mban, ach dúirt dochtúir i gcúrsaí eitice ná tugann dearcadh iomlán féinrialach i gcúrsaí ginmhillte cothrom na Féinne don bheo gan bhreith. Céile cúisithe i ndúnmharú Sophie Toscan du Plantier sa Fhrainc. Dúnmharaíodh an bhean ón Fhrainc ag a tigh saoire in iarthar Chorcaí i 1996. Ceistíodh Ian Bailey maidir le bás na mná ag an am. Tá altraí agus Feidhmeannacht na Seirbhíse Sláinte ag bualadh le chéile inniu in iarracht teacht ar réiteach maidir le hachrann leanúnach fé chúrsaí foirne agus earcaíochta. Tá grúpa oibre ina bhfuil daoine sí. I gContae Chorcaí tá feachtas bunaithe ag grúpa comhairleoirí contae a d'iarraidh creatlach chapaill de chuid Napoleon Bonaparte a dh'fháilt ó mhúsaem i Londain chun é a chur ar taispeáint i gCill na mBleach. Deir muintir na dúthaí gur ag aonach ann a ceannaíodh an capall don Impire Francach ach tá an scéal céanna ag muintir Thobar Portnáin taobh le Mainistir Fhear Maí. Agus leis sin a chairde, sin a bhfuil againne tráthnóna, slán go fóill. Agus fáilte romhaibh go Nuacht an Lae. Tá sé ráite ag dochtúir comhairleach as an mBreatain leis an dTionól Saoránach go léiríonn figiúirí oifigiúla gur thaistil nách mór 3,000 goile ban as an dtír seo go Sasana agus go dtí an Bhreatain Bheag chun ginmhilleadh a dh'fháilt i 2015. Idir an dá linn tá cáineadh déanta ag an bhfeachtas ar son na beatha ar an dTionól as neamhaird a dhéanamh sa phlé ar fad go dtí seo ar an dtionchar dearfach, dar leo, atá ag an ochtú leasú ar an mBunreacht ar shochaí na tíre. Seo an tslí í. Tá an tigh i gCábán Tíle i ndeisceart Bhaile Átha Cliath inar dúradh go raibh suas le 30 scór goile duine ag cur fúthu ann fágtha aige sna háitritheoirí. Thug Comhairle Contae. Thar sáile, tá geallúint tugtha ag Uachtarán na Stát Aontaithe Donald Trump go gcuirfidh sé ar ceal rialú dlí a dhein breitheamh i Seattle an cosc taistil atá curtha i bhfeidhm aige ar dhaoine ó sheacht dtír Moslamacha a chur ar fionraí. Dúirt Donald sna Stáit Aontaithe. Thar n-ais anso age baile, bhí daoine i mbun agóidíochta i gcathair Chorcaí inniu ag cur i gcoinnibh scéim faoisimh tuilte Oifig na nOibreacha Poiblí. Deir an lucht agóide go ndéanfar ailtireacht stairiúil, céanna agus droichid sa chathair a loit má chuirtear fallaí móra coincréide in airde fé mar atá beartaithe chun an chathair a chosaint ó thuilte in Abhainn na Laoi. Cúrsaí rugair anois agus tá drochthús curtha ag foireann na hÉireann le Craobh na Sé Náisiún, iad buailte ag Albain i Murrayfield tráthnóna. Bhí. Agus sin a bhfuil againne daoibh tráthnóna, slán go fóill. Deir Cathaoirleach an Chomharchumainn i gceantar Iorrais i gContae Mhaigh Eo gur mór an feall nár thug an Garda Cósta aird ar iascairí agus ar mhuintir na dúthaí san an chéad chúpla lá i ndiaidh thubaist an R116 i mí an Mhárta seo imigh tharainn. Táthar i mbun cuardaigh arís inniu do choirp na beirte atá fós ar iarraidh, Paul Ormsby agus Ciarán Smith. Tá corp mná aimsithe ag Gardaí i gCaoi Chúil Mhín i mBaile Bhlainséir in iarthar Bhaile Átha Cliath. Tuigtear go raibh na Gardaí i mbun cuardaigh. Dúirt iar-Uachtarán an Choimisiúin Eorpaigh, Pat Cox, go bhfuil géarghá le húdarás polaitiúil a bhunú sa Tuaisceart chun a chinntiú go dtabharfar tús áite don dTuaisceart agus do cheisteanna trasteorann sna cainteanna. Cuireadh tús ar maidin leis an tarna babhta de chainteanna idirghabhála idir an Bhreatain agus an tAontas Eorpach fé imeacht na Breataine ón Aontas. RTÉ. Tá sé ráite ag an mbean a dhein an chéad líomhain mí-úsáide gnéis i leith an tSáirsint Maurice McCabe go raibh údar greann aici agus gur b'in an taobh a chinn sí agallamh a dhéanamh fé leis an iriseoir Paul Williams. Thug an bhean, nách féidir a dh'ainmniú ach ar tugadh Miss D uirthi, fianaise ag an mBinse um Nochtuithe Cosanta inniu. I gcás. Sna Stáit Aontaithe Mheiriceá, tá an giúiré á roghnú inniu do thriail Molly Martens Corbett agus a hathair Thomas Martens, atá cúisithe i ndúnmharú agus i ndúnorgain Jason Corbett, fear céile Molly Martens Corbett, as Contae Luimnigh ó dhúchas. Bhásaigh Jason Corbett. Tá fear 29 bliain d'aois fós á cheistiú ages na Gardaí maidir le dúnmharú fir i mBleá Cliath go luath ar maidin inné. Thángthas ar Dermot. Dúirt an Taoiseach Leo Varadkar inniu go gcaithfidh an Rialtas cinneadh a dhéanamh fós fé ar cheart an deontas caomhnaithe uisce €100 a choimeád as aisíocaíochtaí na dtáillí uisce nó nár cheart. Dúirt urlabhraí ó Cheartas Sóisialta Éireann ná fuil sé cóir go gcaithfidh roinnt daoine díol as soláthar uisce ag brath ar cá bhfuilid ag maireachtaint. Agus leis sin a chairde, sin a bhfuil againne tráthnóna. Ná déanaigí dearúd go mbeidh Nuacht TG4 ar an aer mar is gnáth ag 7 a chlog níos déanaí tráthnóna. Idir an dá linn, slán is beannacht. Dé bhur mbeatha-sa tráthnóna agus fáilte romhaibh go Nuacht agus Spórt an lae anso ar TG4. Dúradh ag an dTionól Saoránach inniu go mbeidh formhór de mhuintir na hÉireann ag brath ar an bpinsean stáit nuair a dh'éireoidh siad as a gcuid oibre. Seo an tarna dheireadh seachtaine don dTionól teacht lé chéile chun plé a dhéanamh ar an mborradh athá tagtha fén líon daoine sa tír seo athá ag dul in aois agus na dúshláin a bhaineann leis. i Mullach Íde. Tá géarchéim in earnáil fáilteachais agus lónadóireachta na tíre, dar le Cumann Bialanna na hÉireann, agus easpa mór seifeanna agus cócairí sa tír, a deir siad. Tá an ganntanas chomh mór sin is cosúil go bhfuil ar an-chuid bialanna dúnadh ar feadh lá nó dhó na haon tseachtain ceal foirne cócaireachta. Tá an Nuacht TG4. Bhuel, chuaigh ticéid don gceoltóir Ed Sheeran ar díol ar maidin do cheolchoirmeacha atá beartaithe aige ar fuaid na tíre an samhradh seo chugainn. Bhailigh na céadta ar Shráid na Siopaí i gcathair na Gaillimhe ar maidin, cuid acu a bhí ann go deimhin ó oíche Déardaoin. Tá fear sna seachtóidí tar éis bháis i ndiaidh tionóisc feirme i gContae Shligigh tráthnóna. Tharla an tionóisc i nDroim Mór Thiar ag a leathuair tar éis 2 nuair a dh'fhág an tarracóir ina raibh sé an bóthar. Tugadh a chorp go hOspidéal na hOllscoile Sligeach. Bhuel, ag cloí le cúrsaí spóirt anois, tabharfaidh Corcaigh aghaidh ar Chontae an Chláir amáireach i gcluiche ceannais iománaíochta na Mumhan. Agus farainn anois ó Chorcaigh chun plé a dhéanamh ar chluiche an lae amáirigh, tá iarbhainisteoir ar fhoireann Chorcaí agus Luimnigh, John Allen. John, seans iontach ag Corcaigh amáireach, an dóigh leat? Sin níl taispeántas uathu. Gan dabht. Anois beidh an Contae an Chláir iad fhéinig dóchasach go deimhin go ndéanfaidh siad féin an bheart. Sea, agus a John, ag caint ar Tony Kelly ansan, má dh'imríonn sé go maith amáireach, an mbeidh deireadh le Corcaigh? Ah bhuel. Corcaigh mar sin a deir tú féin, John. Fágfaimid ansan é, go raibh míle maith agat as a bheith linne tráthnóna. Fáilte romhat. Agus leis sin a chairde, sin a bhfuil againne tráthnóna Dé Sathairn ós na héinne a bhí i mbun oibre agus uaimse Eileen go dtí an oíche amáireach arís ag a leathuair tar éis 6, slán is beannacht. Deir Talmhaíochta Phil Hogan go bhféadfadh caighdeán bídh na Ríochta Aontaithe a bheith i mbaol dá dtiocfadh an Bhreatain ar chomhaontú trádála leis na Stáit Aontaithe i ndiaidh di an tAontas Eorpach a dh'fhágaint. Dúirt sé nach raibh fhios aige an mbeadh muintir na Breataine sásta glacadh le feoil ós na Stáit Aontaithe a mbíonn hormóin inti. RTÉ. Tá sé curtha in iúl ag bainistíocht Bhus Éireann dá bhfostaithe go bhfuil sé i gceist ag an gcomhlacht ciorruithe páigh 10% a chur i bhfeidhm. Dúirt urlabhraithe na gceardchumann. Tá tigh mór Chathair na Mart ceannaithe ag úinéirí Hotel Westport i gContae Mhaigh Eo. Tá clann Hughes. I gCúirt Dúiche Bhaile Átha Cliath inniu cúisíodh triúr fear maidir le gabháil mhór airm agus airgead tirim a fuarathas i dtrádstóras i mBleá Cliath níos luaithe an tseachtain seo. Cuireadh deis. Anois, reachtáileadh oíche mhór Ghaelach san ardchathair aréir, Gaeltacht Aon Oíche. Ócáid ar leith í an Ghaeltacht Aon Oíche ina mbíonn deis ag Gaeilgeoirí oíche shóisialta Ghaelach a bheith acu in áiteanna éagsúla i gcathair Bhaile Átha Cliath. Tráth an ama seo, tá Príomh-Aire na Breataine, Theresa May, ag bualadh le hUachtarán na Stát Aontaithe, Donald Trump, sa Tigh Bán. Pléifidh an bheirt. Tá foláireamh tugtha ag ceannasaí fóirithinte de chuid na Náisiún Aontaithe go bhfuil baol láidir ann go mbeidh gorta i Yemen i mbliana. Tá sé ina chogadh sa tír. Anois, caithfimid súil ar mhórscéalta spóirt an lae le Maolra Mac Donncha. Agus leis sin a chairde sin a bhfuil againne daoibh tráthnóna, meabhrú beag go mbeidh Nuacht TG4 ar an aer mar is gnáth ag 7 a chlog níos déanaí. Ón bhfoireann go léir a bhí i mbun oibre inniu, slán is beannacht. Agus fáilte romhaibh go Nuacht an Lae. Tá sé curtha i leith na meán ag Uachtarán nua na Stát Aontaithe Donald Trump agus ag a fhoireann sa Tigh Bán go ndeineadh tuairisciú bhréagach ar an líon daoine a bhí i láthair ag a shearmanas insealbhaithe i Washington Dé hAoine. Maíonn an tUachtarán Trump go raibh os cionn milliún go leith duine i láthair ag an ócáid. Thar n-ais anseo ag baile sa Tuaisceart tá fear 51 bliain d'aois cúisithe ag an PSNI maidir le dúnmharú mná i gContae Ard Mhacha an tseachtain seo imigh tharainn. den mhí. Maraíodh fear i gContae Laoise i ndiaidh do ghluaisteán é a leagan agus é ag siúl an bhóthair cóngarach do Chluain Broc taobh ó thuaidh de Bhaile Chrochta Ard go gairid tar éis 10 ón bpobal fén dtimpiste. Bhí slua mór daoine i láthair i halla pobail i gContae na Gaillimhe inniu nuair a dhein sagart de chuid na háite Aifreann a cheiliúradh go poiblí don gcéad uair le 5 mbliana. I 2012 dh'ordaigh an Vatacáin don Athair Tony Flannery as Cill Íomair Uí Dhálaigh a bheith ina thost toisc gur nocht sé tuairimí athá ag teacht salach ar theagasc na hEaglaise Caitlicí. na Gaillimhe. Thug Uachtarán Shinn Féin Gerry Adams le fios inniu go bhfuil sé i gceist aige a bheith i gceannas ar an bpáirtí sin don gcéad olltoghchán eile. Ag labhairt. ag Stormont. Agus leis sin a chairde sin a bhfuil againne daoibh tráthnóna slán is beannacht. Agus fáilte romhaibh go Nuacht an Lae na cinnlínte Dé Máirt. Dúirt Príomh-Aire na Breataine Theresa May go bhfuil sí a d'iarraidh go n-imeoidh an Bhreatain go hiomlán as an Aontas Eorpach, an margadh aonair san áireamh. In óráid mhór a thug sí i Londain inniu, dúirt Theresa May gur mhaith léi fós go mbeadh saorchead taistil idir an Bhreatain agus an tír seo. Dh'ardaigh luach sterling go mór i bhfianaise na hóráide. Sa Dáil, dh'fháiltigh an Taoiseach Enda Kenny roimis an méid a dúirt Theresa May fén gcomhlimistéar taistil idir an tír seo agus an Bhreatain. Dúirt ceannaire Fhianna Fáil, áfach, Micheál Martin, gur ábhar buartha é ná dúirt sí faic maidir le stádas speisialta don dTuaisceart. Tá glactha aige sna ceardchumainn sa tseirbhís phoiblí le moltaí an rialtais go ndíolfaí ardú páigh níos luaithe ná mar a bhí i gceist roimhe seo le hoibrithe atá ag saothrú níos lú ná €65,000 sa bhliain. Cosnóidh an socrú tuairim is €120 milliún ach ní bhainfidh sé le Gardaí ná le múinteoirí ar baill de Chumann na Meánmhúinteoirí iad. Ón chéad lá d'Oibreán. Tá díomá léirithe ag Comhaontas Glas fén moill athá curtha arís eile ar thriail Ibrahim Halawa i gCairo na hÉigipte. Tá triail an fhir, 21 bliain d'aois as Bleá Cliath, curtha siar don ochtú huair go dtí an 7ú lá de mhí Feabhra. An tseachtain seo imigh tharainn, thug grúpa Teachtaí Dála cuairt air sa phríosún agus labhradar leis le hUachtarán na hÉigipte féna chás. Tá Ibrahim Halawa á chimeád sa phríosún san Éigipt le 3 mbliana go leith. Tá an fear a chreidtear a mharaigh 39 duine i gclub oíche in Iostanbul na Tuirce oíche chinn bhliana gafa aige sna póilíní ansan. Sé Abdulkadir Masharipov as an. Tá srianta curtha ag an rialálaí carthanas ar cheann de na carthanachtaí ainmhithe is mó sa tír. Aréir thug clár Claire Byrne Live ar RTÉ aird ar Animal Heaven Animal Rescue i gContae Chiarraí. Dúradh ar an gclár go raibh míchleachtas airgeadais agus drochbhainistíocht ar bun sa charthanas. Fóirithint. Agus sin a bhfuil againne tráthnóna, slán is beannacht. Dé bhur maitheasa agus fáilte romhaibh go Nuacht an Lae, na cinnlínte tráthnóna. Níl ach 11 lá fágtha anois roimis an olltoghchán agus tá ceannairí na bpáirtithe ag ullmhú don ndíospóireacht teilifíse eatarthu i Luimneach anocht. Inniu sheol Páirtí an Lucht Oibre a gclár toghchánaíochta agus bhí páirtithe polaitíochta eile i mbun stocaireachta in áiteanna éagsúla sa tír inniu chomh maith. D'fhreastail suas le 1,000 duine ar shochraid David Byrne i mBleá Cliath inniu. Leagfadh agus dúnmharaíodh inniu. Fógraíodh inniu go bhfuil 600 post le cruthú i gcomhlachtaí éagsúla ar fuaid na tíre. Cruthóidh an comhlacht lastais Swissport 200 post ag Aerfort Bhaile Átha Cliath. Tá Dalata chun óstán nua a thógaint sa phríomhchathair agus chun 100 duine breise a dh'fhostú agus tá sé i gceist ag an gcomhlacht taighde cógaisíochta APC 100 duine a dh'fhostú i mBleá Cliath chomh maith. Agus tá 200 post nua le cruthú. Dála. Tá sé tugtha le fios i dtuarascáil ón Údarás um Fhaisnéis agus Cáilíocht Sláinte go raibh plódú agus droch-chaighdeán glaineachta in Ospidéal Máithreach i Sráid Holles i mBleá Cliath. Deir Comhairle Cathrach na Gaillimhe nach féidir tús áite a thabhairt ó thaobh tithíochta de do theaghlaigh áirithe thar theaghlaigh eile. Tá 9 dteaghlach den Lucht Siúil atá ag cur fúthu i gcarrchlós i mBaile an Locháin sa chathair a d'iarraidh ar an gComhairle teacht i gcabhair orthu go práinneach. Is déanaí. Agus sin a bhfuil againne tráthnóna, slán go fóill.